Паян республикӑра 100 ҫултан иртнӗ 106 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнче кун кунлакан Неонила Степановна Белова. Пӗр ӗмӗре хыҫа хӑварнӑ пулин те хӑйне ҫирӗп тытать. Пурнӑҫран ыррине кӑна илсе пыма хӑнӑхнӑ кинемей пурне те самана лӑпкӑлӑхне упраса ӑспа пурӑнма пиллет. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен Неонила Степановнӑн. Ачалӑхӗ те, ҫамрӑклӑхӗ те йывӑр нушаллӑ ҫулсене лекнӗ. Вӑрҫӑ пуҫланиччен Шупашкарти 320-мӗш номерлӗ завода вырнаҫса каменщике вӗренсе тухнӑ. Унтан ҫакӑнтах снарядсем тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Хури-шуррине сахал мар чӑтса ирттерме тӳр килнӗ пулин те хуҫӑлман, тӑвалла пулсан та малаллах талпӑннӑ вӑл. Ӑна калаҫса килмест ман ирхине. Ман чун ыратать, анчах каламасть ӑна. Халь пурӑнма лайӑх-ха. Веҫ пар, веҫ, мӗн тес ҫи, ишес тет Эп облаҫа ҫӗнтерсе ачасем мана мӗнле ҫитеҫҫӗ ман ҫине, эп пӑрҫа курман тесе. Акӑ Рима пӗлет, ман Геннадий тоже пӗре пӗртен каларӗ. Геннадий нихҫан та пире вӑрҫман, ҫапман. Ӗҫлесе. Паянхи кун Неонила Степановна Москакасси ялӗнче пӗчченех пурӑнать. 100 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те виҫҫӗмӗш хутран хӑех анса хӑпарать. Инҫех мар пурӑнакан ачисем патне кайса ҫӳрет. Ҫулсем иртнине пӑхмасӑр кил-тӗрӗшри ӗҫсене пурнӑҫлать. Ырӑ кӑмӑллӑскер ҫывӑх ҫыннисене яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе юратма вӗрентнӗ пире. Ӗҫлеме. Ӗҫлеме самый главный тенӗ вӑл. Вӑрламалла мар тенӗ, ӗҫлес пулать, ҫынна улталамалла мар. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ вӑл пӗрре анчах пурӑнатпӑр эпир. Вот. Эп ӑна вот халь ватӑ ӗнтӗ, но все равно мана пурте калаҫҫӗ. Аннӳ пур сан теҫҫӗ, мӗнле телейлӗ эс теҫҫӗ мана. Вот. Чӑнахах телей вӑл, анне пурри. Неонила Степановнӑна савӑнмалӑх паян 10 мӑнук, 15 кӗҫӗн мӑнук тата 3 хут кӗҫӗн мӑнукӗсем пур. Пурте пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Уявсенче вара йышлӑ ҫемье час-часах кӗрекене пуҫтарӑнать. Ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗнче те ҫаплах пулӗ.